Edirne'de basın mensubu sosyal medya üzerinden kendisini tehdit eden şüpheliyle sevgi evlerine 14 adet elektrik süpürgesi alması şartıyla uzlaştı. İl Müdürü Bilgin Özbaş, gazetecilere yaptığı açıklamada bakanlık olarak özellikle çocuklara yönelik hizmet modellerinde değişikliğe gittiklerini, çocukların aile ortamında yetişmesi amacıyla ev tipi bakım modeline geçtiklerini anlattı. Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak çocuklara yönelik, özellikle çocuklara yönelik hizmet modelimizde bir değişikliğe gittik. Geçmiş dönemde bildiğimiz gibi erkek yetiştirme yurtları, kız yetiştirme yurtları tamamıyla kapandı. Bu dönüşüm sonrasında bizler ev tipi bakım modeline geçtik. İstiyoruz ki çocuklarımızın hepsi aile ortamında yetişsin, aile şefkatini yaşasınlar. Edirne genelinde 14 çocuk evi, 2 de sevgi evi bulunduğunu vurgulayan Özbaş, dönüşüm sonrası erkek ve kız yetiştirme yurtlarının kapandığını hatırlattı. Hizmetlerimizin sürdürülmesi esnasında ilk etapta insanların bir takım çekinceleri vardı. Ancak çocuklarımızı öyle bir sahiplendiler ki Edirne'deki ailelerden toplumsal kabul görmesi de bizleri son derece memnun ediyor. Duyarlı vatandaşların da kendilerini zaman zaman destek olduklarını anlatan Özbaş şunları kaydetti. Birçok duyarlı vatandaşımız da bize bu konuda destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Çocuklarımıza zaman zaman evlerine ziyarette bulunuyorlar. Çocuklarımız onlara ziyaretlerde bulunuyorlar. Yaptıkları pastaları, börekleri, çörekleri birbiriyle paylaşıyorlar. Tüm bu hizmetlerimizin yürütülmesi sırasında kadınlara yönelik, yaşlılara yönelik, engellilere yönelik, çocuklara yönelik hizmetlerimin sürdürülmesi konusunda Edirne halkı gerçekten çok duyarlı. Bunun bu son örneğini de Uzlaşma Komisyonumuz, Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak ilimizde faaliyet gösteren Uzlaşma Komisyonu'ndan gördük. Çocuklarımızın çocuk evlerindeki bütün ihtiyaçları karşılanıyor. Ancak zaman zaman kırılmalar, dökülmeler, ihtiyaçlar gündeme geldiğinde devletimiz hepsini karşılıyor olmasına rağmen duyarlı vatandaşlarımız da bu konuda bize destek oluyorlar. Edirne Cumhuriyet Savcılığı Uzlaştırma Bürosu'nda uzlaştırmacı olarak görev yapan Canan Yalçın ise uzlaştırma yöntemiyle toplumsal barışın sağlanmış olduğunu belirterek Uzlaştırma Bürosu'na gelen dosyada mağdur basın mensubunun kendisini tehdit eden şüpheliye 14 elektrikli süpürge alıp sevgi evlerine teslim edilmesi şartıyla uzlaştığını ifade etti. Uzlaştırma Bürosu'ndan elime gelen bir dosyada müştekinin Edirne'de çalışan bir gazeteci olduğu, şüphelinin de Edirne'de bir vatandaş olduğunu tespit ettikten sonra müştekiyi arayarak bu dosyada uzlaştırma yapabileceğini, uzlaştırmada neler olduğunu, uzlaştırmada edim konuları neler olduğunu kendisine anlattığımda olumlu yaklaştı dosyaya. Biz de müdür beyimizi arayarak ilk önce bir nakit bağış yapacağımızı söylemiştik. Fakat müdür beyimiz çocuk evlerine elektrik süpürgesinin ihtiyaç olduğunu bize söylediğinde biz de uzlaştırma dosyamızın kapatabilmesi amacından 14 tane bu dosyanın şüphelisi tarafından 14 tane elektrik süpürgesi alınıp biz müdür beyimize teslim ettik. Şüphelinin bu olaydan bir ceza almadığını anlatan Yalçın şunları söyledi.